الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما، وافتح علينا فتوح العارفين، ووفقنا توفيق الصالحين، واشرح صدورنا، ويسر أمورنا، ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقوله حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца дарс тун букӀаралдасан ккола ункъавго имамасул нилъеца бицун хадуб, мазгьабазда нахъ бусурбанчи вилълъунгутӀиялъул баян нилъеца кьулеб бакӀалде щун. Нилъ гьелде рилълъинегӀан цебе нилъеда лъазе ккола жакъа къуялъ машгьурал мазгьабазул ункъабго мазгьаб, гьеб нилъеда лъалеб, гьел гурелги мазгьабал рукӀи исламалъул авалалда, амма гьел халалъичӀел, гьел имамзабазул мутагӀилзабаз гьел цӀунунгутӀиялъ, ай гьезул усулал жодоца мазгьаб гӀуцӀараб куц, къагӀида нахъехун жодоца кьунгутӀиялъги, Аллагьасул хӀукму-къадар гьедин букӀиналъ. Ва нилъеда лъазе ккола ункъабго мазгьаб букӀи Абу ХӀанифа имамасде гӀунтӀизабулеб, радияллагьу гӀангьуясде, имам Маликиде гӀунтӀизабулеб, ал-Имаму ШафигӀиясде, гьединго ал-Имаму АхӀмадиде гӀунтӀизабулеб, гьеб ункъабго мазгьаб букӀи мугӀтамадияб, кьучӀаб, жиндие усулалги ругел, жодор мутагӀилзабаз гьезул ижтигьадал нахъехун кьучӀаб куцалъ хадур рачӀулезе накълуги гьарурал. Щулияб баянаб куцалъ жиндилъе щибго жубазе течӀого. Ва нилъеца церехун арал дарсазда бицухъе цогидал мазгьабал рукӀи тӀагӀарал АвзагӀиясул мазгьаб абун, Савриясул мазгьаб абун, Давуду Загьириясул мазгьаб абун, гьединго Ибн Аби Лайлал мазгьаб абун, гьал имамзаби дол нилъеца рехсарал имамзабаздаса къварал рукӀичӀо, ай ижтигьадалъул рахъалъ. Амма Аллагьас гьал имамзабазул хадубехун, ай бачӀи Аллагьас гьечӀеблъун хӀукму Аллагьас гьаби ккола, дозулаб нахъе цингиха накълу гьаби, цӀуни ккола гьеб Аллагьасе гьедин букӀиналъ. Нилъеда бихьула цо гъветӀалъул чӀурал кӀанцӀун жиб даимлъула, цогидаб бакъвала гъветӀ-хералъул низам гьединаб Аллагьас гьабун бугеб киниги, гъодинабго буго гӀадамазда гьоркьобги, ай гӀуцӀиялда жанибги Аллагьасул низам. Нилъеда бичӀчӀизе кколелдасан ккола, гъоздасан гьал АвзагӀияв вукӀа, Саврияв вукӀа, Давуду Загьириясул мазгьаб букӀа, чӀванкъотӀун гъозде гӀунтӀи гьабулеб ижтигьадияб масъала бугунани, чияс гьелда гӀамал гьабизе бегьунгутӀи кьоларо жиндиего гӀамалу нафсалъе, амма гьеб букӀине ккола цинги гьезде гӀунтӀи жиндилъ чӀараблъун. Гьелъ гъозде гӀунтӀи чӀунгутӀиялъ гьелъ бу хадурехун рачӀулел гӀадамал гьел мазгьабазда нахъ жал уларел, ункъавго имамасул мазгьабалда жал чӀулел. Хадубехун нилъеда лъазе кколелдасан ккола, Ижтигьад абулеб жо гьеб кколеблъи Аллагьас жиндие цо хасаб гӀелмияб даража кьурал гӀадамаз нилъеца цебе бицухъе Къуръан-хӀадисалда чӀван къотӀун бачӀичӀеб хӀукму бачӀаралдехун къияс гьабун бурцун, жодое Аллагьас кьурал гӀелмиял нухал хӀалтӀизарун, гьеб хӀукму гьеласан бусизе жодоца бахъараб цӀакъ бахъиялда ва бихьараб гъиналда гьеб хӀукму бусиялда абулеб жо ккола ижтигьад абун. Ва гьеб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул жиндирго заманиялъ лъугьараб буго асхӀабзабазда гьоркьобги, ва гьединанго МугӀазица бицулеб хӀадисалда гьеб баянго буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас МугӀаз радияллагьу гӀангьу жив Йеменалде витӀулаго жинца гъосда цӀехола дуца хӀукму кин къотӀизе бугеб абун. Гъос абула Аллагьасул каламалдалъунила, гъубаги батичӀони кинила, аварагасул хӀадисалде балагьилила. Гьенибги батичӀони щибила гьабилеб абун цӀехедал, МугӀазица абулеб бу, разияллагьу гӀангьуяс, жинца кӀарчанлъи биччаларила, жинца цӀакъ бахъилила, ай гьелда буцун хӀукму кьезе. Цинги аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас гъосул каранда кверги кӀутӀун абула: «АлхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц бугила, Расуласул Расулги тӀувитӀарав», – абун. Расуласул Расул авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам Аллагьасул рахъалдасан вугев Расул ва аварагасул Расул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул МугӀаз жинца, радияллагьу гӀангьу, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас Йеменалде жив витӀулев вугев. Гьеб ккола Абу Давудица, Тирмизияс ва гьединанго АхӀмадица бицулеб бугеб хӀадис, ал-Имаму Шавканияс Иршадул ФухӀул абулеб тӀехьалда рехсулелдасан ккола, гьеб хӀадисила машгьураб бугила, гьелъие рикӀкӀен бугел батӀа-батӀаял нухал ругила, общий киналго жал рахъулел дандекъан хӀужжаялъе жиб бачизе бегьиялъейин абун. Ва нилъеда лъази ккола ункъавго имамасул мазгьабалъулъе гӀамияв чи ине кке, ай жинда Къуръан-хӀадис бичӀчӀуларев, лъаларев чи ине кке. Ва цо-цояз бачулеб хӀужжа, далил, «إذا صح الحديث فهو مذهبي» абун, ал-Имаму ШафигӀияс абун гьечӀищила, хӀадис сахӀихӀияб бугунани, гьеб жиндир мазгьаб бугин абун. Нилъеда лъазе ккола имамзабазул калам букӀа, жиги-жуги Къуръан-хӀадис букӀа, вализаби шайихзабазул калам букӀа, просто прямой переводалда, прямой бичӀчӀиялда гьелъие магӀнаби гьарунани, хӀакъикъаталда гӀемерисел магӀнаби рачӀулелъи гӀаксалда гъоб абурав чиясул мурад гуреб куцалъ. Ал-Имаму ШафигӀиясул рагӀи «إذا صح الحديث فهو مذهبي» абураб хӀадис сахӀихӀияб бугунани, гьеб жиндир мазгьаб бугин абураб гьеб хӀукмуялда нахъ чи ине кканани, ал-Имаму Нававияс рехсулеб ккола ШархӀул Мугьаззабалъул авалалда гьев чи кӀиго шартӀ бугев вукӀине кколила. ТӀоцевесев гьев вукӀине кколила жив ижтигьадалъул даражаялде щварав чи, хӀицӀ вакъарав жагьилчияс гьаб хӀадис сахӀихӀаб буго абун бусулеб жо букӀуларила, ще, гъодиналго хӀадисал чанги ратизе бегьулила гьаб хӀадис, жиб насху абурабищ, ай цоги хӀадисалъ жиб хвезабурабищ, гьаб хӀадис гӀаммабищ, хассабищин абун гъосда гъолъул стадияби щибила лъалеб. КӀиабилебги гъов вукӀине кколила ал-Имаму ШафигӀиясул мазгьабалъул кинаниги тӀухьдул жинца цӀаларавлъун, амма гьеб ижтигьадалъул даража абулеб гьеб цӀакъ захӀматаб масъала бугин абун. Нилъеда лъази ккола тӀоцебе Къуръан букӀи, хадуб хӀадис букӀи агьлулъун вугев чи вугунани. Амма агьлулъун вукӀине кканани, гьев чи жив вукӀине кколевлъи гӀакълиял, логический гӀелмабазда жанивги, накълиял, Къуръан-хӀадис, цоги нилъехъе накълу гьарулел гӀелмабазда жанивги жив ралъадлъун вугев. Гьедин гуреб анани, тарихалъ рахъарал чӀехӀе-чӀехӀиял гӀалимзабаз, Навави гӀадинасев мухӀаддис вукӀигун цадахъ, рахӀимагьуллагь, гьединанго Ибну ХӀажар ГӀаскъалани гӀадинасев ФатхӀул Бари хъварав мухӀаддис жив вукӀигун цадахъ, Жалалуддини СуютӀи жив мухӀаддис вукӀигун цадахъ, Ибну СалахӀ жив мухӀаддис вукӀигун цадахъ, Мулла ГӀали Къари жив мухӀаддис вукӀигун цадахъ, жал чӀелароанила жодо-жодор мазгьабалда жанир, жал лъугьинаанила жодоца ижтигьадалде дагӀба бан, жалги ал-Имаму ШафигӀи гӀадинасел чи ругин абун кӀалъазе. Жакъасеб къуя цо-цоял кӀалъалел киниги: «НахӀну рижал ва гьум рижал», нижги гӀадамал руго, гьелги гӀадамал руго абун. Гьеб нилъеда гьанисан лъазе кколеб жо. Цинги, гъодинан чи агьлулъун гьечӀони ижтигьадалъе, рес гьечӀо гъосие жинца ункъавго имам араб цо мазгьаб жинца кквечӀого, гьебги ккола Къуръаналъул аяталда нахъвилълъун жинца кколеб жо, Сурату НахӀлалъул 43-абилеб аят, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Фасъалу агьла зикри ин кунтум ла тагӀламун», нужеца гӀелмуялъул агьлуялда цӀехейила нужеда лъалеб гьечӀунанийин абун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Гьелъул имамзаби нилъеда рихьула. ХӀакъикъаталда кинавниги имам жинца аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул гӀулумаздасан бусаравлъун жив вукӀи, жив-живас жинди-жиндир даража халабун, Бусирияс, МухӀаммад Бусирияс, рахӀимагьуллагь, жиндир байтазда жаниб рехсухъе: «Ва куллугьум мин Расулиллагьи мултамисун», гьел киналго ругила жодоца аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасан бусулеллъун. Ай аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасан, ва гьесул гӀулумаздасан бусараб буго кинаниги анбиял-русулаз. Ва аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, камиллъиялдасанги гьез бусараб буго. Гьединанго гӀалимзабазги бусараб бу, гъаркъан минал бахӀри, ралъдацан хажинца дангъура цӀун, гъаркъан минал бахӀри, ав рашфан минад диями, ягила доб цӀад байдал жинца кӀутӀбус лъин цӀун, чияс жиндирго къеч хьвазе лъин тӀалаб гьабулеб киниги гьеб куцалъ жал-жалаз жодор даража халабун. Амма мазгьаб ккунгутӀи, жив-жив чияс дагӀба бай Къуръан-хӀадисалде, гьеб ккола тӀуцебесеб эргеялда ахӀмакълъи, инсанасда живго щив абун лъангутӀи, кӀиабилеб эргеялда гьеб ккола хӀакъикъаталда динго гьечӀолъиялде чияс нух бачи. Гьеб бичӀчӀарав ал-Имамул Кавсариясул рагӀи ккола машгьураб: «Алла-мазгьабият, мазгьаб ккунгутӀи, къантӀаратун, гьеб бугебгуйила нух, ила алла-диният, дин гьечӀолъиялдейин», – абун. УхӀлиса вукӀарав вуго ХӀафиз ХӀажи абун цӀаларав чи. Махачкалада ругел заманиялъ ниж гьесухъе хьвадулан цо-цо дарс гьалусиз. Гьесул эменги ккола чӀехӀиял цересел гӀалимзабазул вукӀарав гӀалимчи, бергьарав, машгьуравлъун жив рикӀкӀулев ГӀумарул УхӀли абун. ХӀакъикъаталда, цинги гьев ХӀафиз ХӀажи, гӀажаибго Аллагьас гьеб гӀараб мацӀалъе гьунар кьурал гӀадамасан жив вукӀана, гьунар кьурал гӀадамасан. Гьес хъвараб тӀехьги ккола гьеб мазгьаб кколарел гӀадамазул хӀакъалъулъ, гьездасан халкъалъе бугеб фитнаялъул хӀакъалъулъги гӀараб мацӀалъ. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, ал-Имаму Кавсариясул рагӀи мазгьаб ккунгутӀи гьеб динго гьечӀолъиялде вачейин абураб, гьеб диналъул тушбабаз хӀалтӀизабулеб жо, щай Къуръан-хӀадисалда жаниб чӀванкъотӀараб масъалаялъулъ жодода кӀунгутӀиялъ бусурбабазда жаниб фитна абиз. 100 абидал щиб дагӀбаха ккелеб? Гьанже ижтигьадияб масъала жодоца багъа-бачаризабун, цинги гьединанго цо-цо гӀакълу-лъай гьечӀел цоцаде данде тӀамун, гьеб буго 60-абилел санабаз Америкалда гӀуцӀараб конференциялъул хӀукмабаздасанги бищунго лъикӀаб нилъее гьеб кколила, ижтигьадиял масъалабиги тӀаде рахъизарун бусурбабазда жаниб разногласияби, дагӀба-рай гьаби. Нилъеда гьеб бихьула Рамазан моцӀалъ, дагӀба-къец, цогидаб ахӀи-хӀур, гьеце цогидаб къиямасеб къо, рикьалаби, фитна, ижтигьадиял масъалаби жал рукӀигун цадахъ умматалъе рахӀматлъун жиб бугеб. Ихтилафул аимма рахӀма абула, имамзаби хилиплъи рахӀму бугин абун. Щайха гъоб гъолде улеб, щайгурелъидал нилъеда адабул хилаф, хилафалъул адаб лъангутӀи. Аллагьас нух кьедал цо бакӀалде чанго рахъалдасан рачӀизе, нилъеда рачӀизе лъангутӀиялъ нилъ цоцалъ тенкезарула. Гурищха? Нилъеда берцинго рачӀизе лъанани Махачкалде жанире, Хасавюрталдасан вачӀулев Хасавюрталъул нухалдасанги вачӀула дагӀба-рагӀи тун, Дербенталаса вачӀулев Дербенталасанги вачӀула, магӀарухъан вачӀулев магӀарухъанги вачӀула, шагьаралдеги ракӀарун рагъизе ккараб хӀал букӀули? БукӀуларевлъидалха. Проблема щибха бугеб? Проблема ккола нилъеда дин лъангутӀи, дин бичӀчӀунгутӀи. Гьелъ нилъеца гъол ижтигьадалъул имамзабазда тӀад гуро хӀалтӀи гьабизе кколеб, нилъерго бичӀчӀунгутӀиялда тӀад гьабизе ккола хӀалтӀи. Нилъерго лъавукълъиялда тӀад гьабизе ккола хӀалтӀи. ГӀадамазе тарбия кьеялда тӀад гьабизе ккола хӀалтӀи. Гьеб мехалъ нилъеда гъол ижтигьадиял масъалаби ратула рахӀмулъун, гӀадамал бичӀчӀиги лъайги бугел заманаялъ гъоз гъолда тӀад гӀемераб дагӀба-рагӀи гьабуларо, бичӀчӀулеб гури, гьеб нилъеда лъазе кколеб. Гьелъ Къуръан-хӀадис, Къуръан-хӀадис абун цо-цоял рахъи, ижтигьадиял масъалабазулъ мазгьабал ккурал абун цоцалъ рагъизе тӀами, гьеб буго жакъасеб къуялъ бугеб тактика бусурбабазда гьоркьоб хӀалтӀизавулеб. Гьелъ дов ХӀафиз-хӀажияс УхӀлиса нижее дарс кьулаго бицараб рагӀи ккола, хӀусуса Нажмуденица хъвараб кагъат бихьанила жинда Замир ГӀалихъе, тӀоцеве Египеталдаса Дагъистаналде вачӀарал дол цо-цо идеологияби русун, «ДагӀил хӀадиса ли агьлигьа ва ли рижалигьа», дуца хӀадис тейила гьелъул агьлуялъеги, гьелъул гӀадамазеги, цинги Аллагьас гьеб бичӀчӀулеллъун жал гьарурал. «Фа иннагьа ардун лил усди ла лил гӀанзи», гьеб бугила гъалбацӀазул ракь, гьеб цӀаназул ракь гурин абун. Гьеб чиясда лъазе ккола жиндир даража, жиндир даража гьечӀеб бакӀалде дагӀба базеги бегьуларо, жиб-жиб жоялъе бихьизе, буржизе бихьизабураб бакӀ букӀула, доб бакӀалдаса тӀадехун дов вуржизе лъугьанани, атмосфераялъ дов байбихьула гӀодове кьабиз. Гьеб нилъеда лъазе кколеб нилъ ругеб бакӀалдасан. Гьелъ ижтигьадиял масъалаби нилъеца гӀадамазда ричӀчӀизари щиб жо гьеб кколеб, гьелъул дагӀба-рагӀи гьабизе кколареблъи, Аллагьас кьураб нух букӀи, гьелъие гӀалимзабаз рукь гуризе ккола, тариху ташригӀалъул дарсал кьун, гьал нилъер дарсазда релълъарал, общий куцалъ усулу фикъгьи щиб жуйилеб баян кьун, общий куцалъ гӀулумул Къуръан, Къуръаналъул гӀелмаби, Къуръан кин гӀуцӀун бугеб абун баян кьун, гьеб мехалъ гӀадамал лъугьуларо гьага-гьагал жал гьаризе, жалги лъугьуларо Къуръаналъул я хӀадисалъул переводалги русун гьаб гӀула дие абун тухго гаргадизех. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. ШаригӀат жибго Къуръаналдасанги хӀадисалдасанги босулеб. Гьелъ жибго Къуръаналдалъунги чиясе тӀубараб бичӀчӀи щоларо, цадахъ гъос хӀадис босун гуруг. Гьел квараниюнал абулел гӀадамал Къуръан гурони босиларин чӀаралги руг. Гьелъ батӀа-батӀаяб тайпа гӀемерлъун буго унтарал гӀадамазул ахирзаман букӀиналъ. Кин инсанас Къуръаналдасан босилеб как балеб къагӀида, как балеб къагӀида Къуръаналда хъванечӀеблъидал авалалдаса ахиралде щвезегӀан как тӀубазабе, чӀезабейин аби гуруго рукну-шартӀ тӀубазабун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Гьелъ нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталда гӀелмияб даражаялде щвечӀев, ижтигьадалъул даражаялде щвечӀев чи жив вукӀине кколевлъи, гӀемер гьага-гьагал жал жинца гьаричӀого, тарихалъ рахъарал чӀехӀе-чӀехӀиял гӀалимзаби жал чӀарал киниги мазгьабалги ккун, цо мазгьабги ккун жив чӀулевлъун, гьеб гьесул цӀодорлъиялдасанги ва гьединанго гӀакълуялдасанги. Мисалалъе босани, цо чи вуго гӀурмуялъ жив векьарилев вуго чи хурив, яги цо чи вуго тӀокӀаб чӀечӀого мегӀер гӀалахалда гӀияда вугев чи дова гьанив цинги жив регӀуларев. Гьанже гӀиги бичун, Хасавюрт базаралда, хӀайван базаралда гӀиги бичун, исламский тукаде жаниве щварав асда батулеб буго Къуръаналъул перевод, яги хӀадисалъул перевод, кӀиябго переводги цӀалун гьасул гӀалимчи вахъулищ? ЩибгӀаги асда гъолдасан бичӀчӀизе бугеб, щибго бичӀчӀизе гьечӀеблъидал, гьеб жо бичӀчӀуларев чиясдехун кӀалъан пайда бугищ? Ва гьединан лъугьарасдехун кӀалъай гьабиялъ щиб кьелеб пайда? Гьеб абуна нижеца 94 абилеб соналъ, гьанже бугеб центральный машгид жеги бан букӀичӀо Малыгиналда ватарав цо диналъул вацасдехун Къуръанги перевод гьабун, гъол тӀухьдулги ричун гӀарац босулев вугоан, гьав лъикӀ гӀарацги бугоан, сукӀун ас босизеха гъо ричарав чияс асухъе кьезе. Дун гъосда данде ккун, лъимер гӀадинасев чи неца гъосда абуна, гъосул цӀарги абун хунарав чи ву, нужер гьал переводалги цӀалун компартиялда докладал гьарулел рукӀарал чи гӀалимзаби лъугьун вугин, гьаб бачӀинаго Къуръаналъул перевод гьабичӀого цоги, исламалда жаниб бугеб этика, адаб, хӀурмат кин гьабилеб эбел-инсул, гьеце цогидаб, ал-Имаму Гъазалиясул ИхӀя мисалалъеги бачун, цоя какил я гьаб добалъул цо раздел щейин дуца баян гьабичӀеб, гьелъулъ пайда букӀичӀищ цӀикӀкӀарабин абун. Гъос нижеда абуна, дуе Дагъистаналде дин тӀибитӀизе бокьун гьечӀин абун. Гьебила эмен гӀадинасев цӀаларав чияс домаха лъимер гӀадин вукӀарав дие кьурав жаваб щибха ккараб ахиралда? Ахиралда гъов цинги Болъихъ шуралде гьуркьувеги ккана, ва гьеце цогидаб гӀемераб къебелъиялда гьуркьувеги ккана, цогидабги ккана, ахиралда лъугьараб жо лъалар. Нилъеда лъазе ккола ислам кин тӀибитӀизабулеб. «وأتوا البيوت من أبوابها», нужила рукъу рачӀа муцӀбухъан, дун рукъу вачӀине вугиланги абун, кришаялдаса гӀодов вачӀи битӀун букӀулеби, криша тӀаса гъоркье хирияб бугин абун. Нилъеда лъазе ккола гъоркьан первый этажалсан рачӀулелъи гӀадамал рукъуре жанир. Гурищха? Кришаялдаса гӀодов вачӀулев чи цӀугьур вукӀула. Гьеб жиб-жиб жоялъул нух букӀула, ва гьелъие гӀакълуги къварагӀула, чанги чи вуго Аллагьас гӀелму кьурав, амма гӀакълуялъул бутӀа гьечӀолъиялъ щибго пайда жинда гьелдасан гьабизе кӀвечӀев халкъалъе. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Гьанже нилъеда лъазе ккола, гъоб гӀелмияб бичӀчӀи лъай гьечӀев чи, гӀамияв, простой чи жинда абулев гьев чиясе, ЛъикӀаб ккула жив вугеб бакӀалъул мазгьабалда жив чӀе. Мисалалъе бусани, хӀанафи мазгьабалда гъов нахъвилълъине бегьаниги, гъосие лъикӀаб буго гьанир шафигӀиял ругеб маха, шафигӀиясул мазгьабалда жив вукӀищейин абунани, доб рехъалъ бугеб чахъдее бигьа букӀула ине живгоялдасаги. Лъавукъабги бугони доб чахъу, бичӀчӀечӀебги бугони доб чахъу, рехъада цадахъе лъикӀечӀи живго батӀаяхъа улеб букӀиналдаса. Щегьаниб гӀаммаб куца шафигӀиял рукӀиналъ, нилъеда бихьула чӀужугӀадамалда квер хъвани какичури биххулебги гьеб цецугидалги масъалаби, гӀаммаб куцалъ хӀалтӀизабиялъ уже лъалеб букӀи гӀадамазда. ЦӀаларав гьечӀониги лъалеб букӀи гъосие бигьа букӀула, жив вугеб бакӀалъул мазгьабги ккун чӀезе, хӀанафи мазгьаб бугониги, шафигӀиясул мазгьаб бугониги, имам АхӀмадил мазгьаб бугониги, гьединго ал-Имаму Маликил мазгьаб бугониги. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, кӀиабилебги гъов цугидаб мазгьабалъул жо гьабизе лъугьараб заманалъ, цо бакӀалда 90%, 99% цо мазгьаб бугеб махалъ гӀаммаб халкъги гъосухъ балагьизе буго, цо батӀаяв, цо инопланетянасухъ гӀадин балагьиларищха? Дун маликияв вугинги абун алхӀам цӀалулаго рехъе риччан квералги гъов вугунани, халкъ гӀадин балагьиларищ гъосухъ гьав киса вачӀаравин абун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Цо диналъул вацас бицана жив Турциялде индал дин биччалдаса. Жив Турциялде индал хӀанафияс кверал цӀиналда гъуркьехун лъула, жинда аскӀов вукӀанила цуявха. Гьанже дол хӀанафиял рукӀинарищха Турциял масжидала? Жинца квер шафигӀияз гӀадин лъедал аскӀов вугев дос жиндир кверал гӀудуре гьарулаанила, какилъуго чи хадавги. Жинца гьадин лъулаанила, дос гӀудуре гьарулаанила, гьелъ додинаб къебелъ гьечӀого букӀине щиб абизе кколеб, жив вугеб бакӀалъул мазгьабалда чӀарав лъикӀав вуго, гӀадамазе васи ккечӀого букӀин. Гьелдасан абула дица михъал къунцӀиялъул хӀукмуги. Михъал къунцӀи цугидал мазгьабазда жаниб бугониги, нилъер шафигӀи мазгьабалда жаниб абула къунцӀи, михъал къунцӀи сверун тирун, багӀарлъи кӀветӀалъул загьирлъулеб куцалъ михъал къачӀай абураб магӀна. Гьелъ нилъер мазгьабалда михъал къунцӀизе гьечӀо сверун тирун, михъал къачӀазе руго кӀветӀ загьирлъизе букӀине, кколеб жо гъолда хъван кӀалибе инчӀого букӀине. Гьелъ нилъеда бихьула Дагъистаналъул бергьарал гӀалимзаби, вусе МухӀаммад ТӀагьир Къарахъи михъал къунцӀарав вихьуларо. Вусе цинги имам Шамил, къуддиса сирру, михъал къунцӀарав вихьуларо. Вусе имам Гъази МухӀаммад михъал къунцӀарав вихьуларо. Вусе МухӀаммад ГӀали ЧӀухъи михъал къунцӀарав вихьуларо. Вусе цинги цуги-цуги гӀалимзаби Дагъистаналда рахъарал бергьарал Абу Суфьян ал-Гъазаниши, Кьухъа Султан МухӀаммадица абулеб буго цо видеолда, Дагъистаналда гьев вукӀанила СахӀихӀу Бухари цӀалулев чийин абун, гьесул сурат буго Дагъистаналда кьабулеб букӀараб журналалда Баянул ХӀакъаикъ абун жинцагулъун сураталъул бахӀс бугеб бакӀалда гъоб бегьиялъеха бахъараб, бащда бахъараб сурат, михъалги руго гъосда, гъол михъал къунцӀунги гьечӀо. Гьелъ нилъер бакӀ, ШафигӀи мазгьабалъул бакӀ бугеб заманиялъ гьанже цуяв ваккун вачӀани цо зади хъархъида нахъасан цуяв гӀадинан цӀвак-цӀвакизару михъалги, досухъ балайзе бугӀамма халкъ вай асуал кире аралам. Гьемаха байбихьула 100 батӀияб жо гъосдасан бицизе, цуяс безномерной абун номерал гьечӀеб мадо машина цӀвак-цӀвакун букӀуле киниги, цуяс номерной абун 100 батӀиял анекдотал гӀуцӀизе лъугьула. Гьеб гаргади лъица гьабулеб? Гьеб гаргади гьабула гӀелму цӀаларал абун ругел гӀадамазда сияса лъачӀеб мах. Сияса буго шаргӀияб хӀукму лъараб гӀоларо, дов шаргӀияб хӀукму хӀалтӀизабулеб бакӀги лъазе ккола. Цинги анестезиолог абун чи вукӀула гъов наркоз кьулев, гъов наркоз лъараб гӀоларо, лъие гъов наркоз кьулевги лъазе ккеларищ? Цинги кӀиго килищ гурони гьечӀев вьетнамцасе гьанив унтун лъугьарав кьулев бугунани, 2 метраги хадуб бугев КӀикӀуниса ГӀусман гӀадинасев, дова магӀарда гӀарав магӀаруласе гӀадинасеб наркоз гъос гъоб хӀехьулебищ? Лъазе ккеларищ гъосда киб гъоб жинца хӀалтӀизабулеб? Гьел чиясда цохӀо нас лъараб гӀоларо. Къуръан-хӀадис лъараб гӀоларо, доб хӀалтӀизабулеб бакӀги лъазе ккола. Щиб дозаялда хӀалтӀизабилеб, щиб заманиялъ хӀалтӀизабилеб, щиб куцалъ хӀалтӀизабилеб, заман щун бугищ гьечӀищ? Гьеб аварагас гьабунагури, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, 13 суналъ Маккаялда гьабураб тактика дагӀваталъул батӀаяб бу. Цинги ха, Мадинаялда гьабураб тактика дагӀваталъул батӀаяб буго, гьеб жо бичӀчӀуларев чи гӀалимчи кинав вукӀулевха? Жакъасеб къуялъ бугеб проблема умматалъе, гьеб ккола цӀаларал чагӀазул проблема. Гьаб гӀаммаб халкъ буго рукъу ругел гӀисин лъимал гӀадинасел чих. ГӀемерисеб проблема ккола гӀелму цӀаларав абуравщинав чияс жодоца гьабулеб жо, доб насги лъачӀого, Къуръан-хӀадис букӀа яги фикъияб къагӀида яги усулияб къагӀида букӀа, я гъов хӀалтӀизабулеб бакӀги лъачӀого карщ гьаби, базар гьаби. Аллагьас нилъ цӀунаги гьелдасан, гьел гӀалимзабазул фитна кӀудияб буго. Ниж бищун хӀинкъулеб жо ккола 10, 15, 20 суналъ Дагъистаналда цӀаларал чагӀазул букӀине бугеб питнаялдасан. Неца ургъунго гьаб абулебги буго, камераялъ бахъулеб букӀун, дие Аллагьас гӀурму кьун гьечӀунани, хадур рачӀаразда гьаб дир калам бихьизе букӀиз. Гьел ГӀабдулкъадир Сафадияс гӀадада абичӀо: «Вактум гӀулумака», дуца дур гӀелму бахче, «хӀатта талкъа тӀалибагьа», тӀалаб гьабулев агьлулъун вугев чи ватизегӀан, «ва къул салама ли арбабил жагьалати», дуцаги абейла нух битӀагин абун жагьиллъиялъул бетӀергьабазде абун. Нилъеда бихьула резиновый гула кьвагьулеб таманча бусизе кканани, медосмотр гьабизе ккола, психически унтарав вугищ гьечӀищин абун кагъат къварагӀула, жамагӀаталъул ходатайство къварагӀула, 100 батӀияб жо тӀалаб гьабун хадуб гурони кьоларо гъосухъе, гьагъаб цо кӀиго килищ гӀанси махул кесек резина кьвагьулев. Букьу-букьухъе щван гӀелмуги бачун, хадуцинги букьа-букьараб жо гъоз гьабураб махалъ, гьеб махалъ гӀайиб букӀула гъоб ярагъ гъозухъе кьурал чагӀаздаха. Цинги гьеб маха букӀула цинги гъозда гӀайиб, цинги щай гъодинан къиммат гьечӀого гъоб бан бачараб абун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Нилъ жиндир бакӀалдасан хӀалтӀичӀеб махалъ, нилъеда данде дов жо бумеранглъун хӀалтӀичӀоги букӀуларо. Гьел гӀемерисеб кинабниги жакъа къуялъги бугеб исламалъе ругел проблемаби, гьеб ккола цо заманаялъ нилъеца биччан тараб халтураялдалъунги, цо заманаялъ нилъеца биччан тараб, цинги ха хӀалтӀулъги жиб лъугьараб жо, цо-цо бицизе бевлел ругел гьезул, цо-цо руцӀцӀун чӀезе ккаралги ругел гьезулъ. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Ва гьединанго нилъеда лъазе ккола, цо мазгьабалдаса цоги мазгьабалде чи накълулъизе бевлищ, ай ине бегьулищ, тӀубараб куцалъха. Мисалалъе босани, дун вуго шафигӀияв, цӀалун хӀанафи мазгьабалъул тӀухьдулги дун ана хӀанафи мазгьабалдехун. Гьеб бегьунгутӀи гьечӀо. Амма гъосда лъазе ккела, ккеларищха жив улеб бакӀ? Нилъеда лъала цо хӀукуматалдаса цо хӀукуматалде гъов, доба хӀукуматалъул границаги бурлъун виччаларевлъи, документалги къачӀан ине кколевлъи. Гьединанго жиб-жиб жоялъул цо бакӀалдаса цо бакӀалде улаго адабияб нух букӀине ккола улев. Гьеб цо. Гьедин арав ккола Ибну ГӀабидин, хӀанафиязул бергьарав гӀалимчи, жив тӀоцеве шафигӀияв жив вукӀарав, хадувехун жив хӀанафиявлъун жив лъугьарав ва Ибну ГӀабидиналда жинца рехсулел ру хӀашияталда 10 томалъул тӀехь хӀанафи мазгьабалъул машгьураб, чанги Ибну ХӀажараздасан, Рамлабасан, Дубанисан рехсулел цо-цо накълабиги. Гьеб нилъеда лъазе кколеб, амма бегьуларин абун чӀей гьеб ккола, нилъеда мазгьабалъул тагӀассуб бегьулар, ат-тагӀассубул мазгьаби, мисалалъе босани, фанатизм. Мисалалъе босани, дун чӀулев вуго цохӀо шафигӀиял гурони чи дица рикӀкӀуларо абун, мекъи буго. ХӀанафиялги рикӀкӀизе ккола. Гьединанго рикӀкӀизе ккола маликиялги, гьединго рикӀкӀизе ккола хӀанабилалги. Тарихалъ рикӀкӀарал гъол дица рикӀкӀунгутӀиялъул щиб магӀна бугеб? Гьединанго чӀезе бегьуларо асхӀабзабазулъги, дица цохӀо Абу-Бакар асхӀаб гурони къабул гьавуларо, гьесулъ дун паналъун вуго. Абу-Бакар асхӀабги вукьа, ГӀалиги вукьа, ГӀумарги вукьа. Гурищха? Гьелъе мисал бачилица нужед. Ниж ккана цинги Ракъа абулеб шагьаралде. Ракъа абулеб шагьар гьеб ккола гьанже гьаз ИГИЛалъ халифат гӀуцӀараб бакӀ. Жиндаса жагьилаб бакӀ дида гӀурумуялъ бихьичӀеб унго гьадинал гӀадамалги гьаб векалъ рукӀанадайилан ккараб. Ракъалде дун кинха ккарав, случайность жуялъул букӀулар. Аллагь жиндир лагъ вачула цин-цин цо бакӀале, хадубехун гъосие гъо бакӀ къварагӀулеб букӀиналъ. Аллагьас дун гъуве вачана Алеппоялда улев чи къасе рекӀарав Дамаскалдаса Алеппоялде, ухаживающий персонал кьижизеги кьижун, ниж ине ругоан Ракъалдехун руссун, Алеппоялдаса жеги халатаб нух ГӀиракъалъул гӀурхъуд. Руали какде Алеппоялде щвезе ккулев чи шофёрасда абуна, неца бакъи баккулев бугин, нилъ щвечӀищин Алеппоял. Гъос абуна, нижеда нилъеца Алеппо танила нахъ, нилъ Ракъалде ине ругел. Неца абуна, автобус чӀезабейин. Гъос абуна, чӀезабун пайда гьечӀила, мун лъицаго вачуларила, мун жододаса гъувеги вилълъайил, гъуваса нахъ вуссун рекӀайил Алеппоял. Гьедин ккана кӀикӀунисев Ракъаялде, амма халкъ бугоан, унго гьавекалъ гьадинаб жагьилаб халкъ букӀулищин ккараб. Нахъ вуссана дун Алеппоялде, цо хирияб автобус, цо учузаб автобус, гъоб хехго улеб учузабаб. Автобусала аде цохӀо гӀака бахизе хутӀун букӀана. Руччабазги бухӀула хъалиян, бихьиназги бухӀула хъалиян. Гьанже паспорт кьеларищ неца билет бусизе абун, гӀурччинаб такъияги бу дир, гӀурччинаб костюмги бу. Паспорталда фамилия, имя, отчество Сайгид Гусейнов Али Гаджиги букӀинарищха? Балана гъо чи дихъ, гӀафван, я сайиди, иламна, гъосда ккана дун Хумейни вугевин гьитӀинав дуваса вачӀаравин абун Ираналдас. Гьанже вахана аде, аде вахидал автобусалде Алеппоялде щвезегӀан дида аскӀов дукӀарас хъалиян бухӀана. БухӀулан хъалиян дун ругел рахъале ффин абулан, дун цӀвер ругел рахъал. Дица илан цӀвер ругел рахъалса хӀухьел цӀан авгел рахъале ффилан миччалан. Гьеб букӀана нижер Алеппоялде щвезегӀан бугеб хӀухьел цӀай. Гьанже щиб ккараб хадуб? Гьанже цо дагьаб заманиялдасан хӀежалде ине Дамаскский университеталде ана дун, документалги руссун, доз дие изну кьезе къватӀиве инех. Гьанже гъов вугесдаги бихьидал Сайгид ХӀусейнов ГӀали ХӀажи гъосда ккана дунго довго додинавго Хумейнилан. Гъос дида абулеб буго, цинги ха ГӀали асхӀаб кӀуду гьавун цо рай. Гъосда ккана дун хӀакъикъаталда цогидал асхӀабзаби рикӀкӀуларев чинаб. Неца абуна гъосда гӀинди Абу-Бакар асхӀаб радияллагьу гӀангьу, ГӀумар асхӀаб радияллагьу гӀангьу, ГӀусман асхӀаб радияллагьу гӀангьу, ГӀали асхӀаб радияллагьу гӀангьу, гӀинди гьум сава-сава дида аскӀове ращадал ругин абун. Гурищха? Гьеб тагӀассубалдасан ккола цо сахӀабиявги ккун цогидал рикӀкӀунгутӀи. ТагӀассубалдасан ккола цо аварагги ккун цогидал аварагзаби рикӀкӀунгутӀи. ТагӀассубалдасан ккола цо имамги ккун цогидал имамзаби рикӀкӀунгутӀи. Гьелъ нилъеца гъол рикӀкӀулел рукӀиналъ абула нилъеда агьлу-сунна вал-жамагӀа абун. БичӀчӀулев гури? Щал чел агьлу-сунна вал-жамагӀа? Агьлу-сунна вал-жамагӀа кинаниги анбиял-русулаздаги иман лъулел, кинаниги асхӀабзабиги гӀудулаллъун гьарулел, гьединанго ижтигьадалъул имамзабазул киназулго адабги хӀурматги гьабулеб, нилъедаго нилъ гӀавамал рукӀиги лъан дол ижтигьадалъул имамзабазда нахъги улел. Гьебила тагӀриф, общий куцалъ щал гьеб агьлу-сунна вал-жамагӀа, гӀакъидаялъул рахъалъ, ал-Матуридиясул араб бусе яги ашгӀариясул бусе, кӀиялго цо чи кколел гьел, хилафияб масъала лафзияб букӀи, мисалалъе бусани, цуяс касбу абураб, Къуръаналда рехсухъе цуяс ихтияр абураб, амма кӀиялъулго цого магӀна. Гьединанго тазкиятун нафсалъул рахъалъ ругел школаби руго нафс квегъиялъул, цинги авалалда рукӀарал хадурехун жал, цинги фуругӀал лъугьарал гъозул, накъшубандиял абун, шазилиял абун, къадириял абун, чӀахӀи-чӀахӀиял гӀалимзабиги жанире арал, гъоз жиб кквезеги ккураб, живго Ибну Таймиятилгицин рагӀи бугеб, жиндиейила хиркъат ГӀабдулкъадири Жиланиясдасан, фулан-фуланасдасан бачӀанин абун, гьеце цогидабги, гьелъ рес гьечӀо, нилъее гъолги кквечӀо. Гурищха? Рес гьечӀо. Гьел чагӀазда абула гӀакълуги бугел, лъайги бугел, бичӀчӀиги бугел, адабги бугел, хӀурматги бугел гӀадамал абун. Амма гьеб нухда гурезул кидаго проблема букӀула. Гьабун цебе улеб жоги букӀуларо, проблемаги букӀула, фитнаги букӀула, нилъеде бихьизеги бихьана, хадубехун бихьизеги буго, кванаялъулги, гьекъеялъулги ургъел гьелъул гурони гьечӀого, хӀайванал гӀадин нилъ ругонани. Гьелъ доб хӀайван цуяс ани бачула, цуяс дубе бачула, цуяс гъубе бачула, хӀайван гӀадин чи вукӀизе бейлищ? Цо къадар лъазе ккеларищ гъосда гъовги Аллагьас ракьалда витӀарав чилъидал вугев гӀакълуги кьун, анбиял-русулалги ритӀун, гьедигӀан эс гьечӀого, бичӀчӀи гьечӀого чи вукӀизе бейли? Бевларелъидалха. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги ва гьединанго лъазе кколеб. Цоги нилъеда лъазе кколеб жо ккола. Нижее цо Дамаскала нижгун цӀалулев васас абуна, Ибну ХӀажар ГӀаскъаланиясулила ШафигӀи мазгьабги ккун хӀанафияздехун цо квешаб бербалагьи букӀуйилан. Нецц абуна букӀуларин. Гьеб мекъи бугин. ГӀаскъаланияс, Ибну ХӀажар ГӀаскъаланияс ШафигӀи мазгьаб бергьизаби. Гьеб кколин цо чиясе цо гӀадан юкьараб махалъ, цӀикӀкӀунха, дос долъул цӀар абуниги, ФатӀимат бугониги, ГӀайшат бугониги, Хадижат бугониги, долъул цӀар тӀатӀала абиялъ магӀна кьоларин, дос цогидал руччаби гӀодоригӀан гьарун абуна магӀна. Дос доб абураб бугин, живги мазгьабалъул рахъ жинца ккун, амма досда лъалин, жинца жиндир гӀунтӀи гьабулев ал-Имаму ШафигӀи ГӀиракъалде вачӀараб заманиялъ Абу ХӀанифа имамасул хӀурмат гьабун жинца, цинги Багъдадале вачӀидал, досул зияраталда аскӀов бугеб машгиталда жинца Магьдина цӀаличӀеблъи, досда абидал, имам, дур ижтигьадалда Магьдина цӀали бугури, дуца щегъоб цӀаличӀебин абидал, гъос абураб, гьаб хубалъул бетӀергьанасул адаб гьабун танинав. БичӀчӀулев гури. Гьелъ нилъеда лъала, хӀакъикъаталда дозда гьуркьуб гьеб жо букӀичӀелъ. Дозда гьуркьуб букӀичӀеб заманиялъ нилъеда гьуркьубги букӀугеха. Щуг, масала, ункъо имгӀал вугони, ункъавго имгӀал букъараб зар гӀадин бугеб махалъ, гьазул лъималазе щиб къварагӀун бугеб, кӀалалги данде рачун дол имгӀалзаби гӀадин рукӀи гурони, гьазе тӀамун тараб балагь бугеби? ГьечӀеблъидалха. ГӀайиб лъилха бугеб? ГӀайиб буго нилъер. Унти нилъелъ буго, нилъеца нилъ сагъ гьаризе ккола. Дуре авалалда инигун дол гуро сагъ гьаризе кколеб. Цуяс нижеда абун гьаб ункъавго мазгьабила рикьиялъе сабаб бугил. Нецц абуна ункъавго мазгьаб рикьиялъе сабаб гьечӀин, тӀуцебесеб Къуръан-хӀадисалда бугеб нух бугинеб. ЧӀванкъутӀараб масъалаялъул цунигияв цингиха жив хилиплъунги гьечӀин. Гьелъ къагӀидаги буго: ла ижтигьада фима варада фи нас, чӀванкъутӀараб нас Къуръан-хӀадисалда бачӀараб бакӀалъулъ ижтигьадалъ имамас ижтигьад гьечӀин абун. Ижтигьад киб гъоз гьабураб? Косвенный бакӀалъулъ, Аллагьас гъозие ихтияр кьураб бакӀалъулъ, умматалъе цӀия-цӀиял масъалабиги тӀаде рачӀала рахъизе букӀине, шаригӀатги букӀине, жиб-жиб векалъ жиб хӀалтӀизе кӀулеблъун, жиб хъегъараблъун, жиб гьечӀеблъун жиб букӀине, хӀалтӀулеблъун жиб букӀизе. Ва гьединанго нилъеда бихьулеб буго, цинги цунигияв жив шагьват-лаззат цебе гьабун хӀукму бусун аравги гьечӀевлъи. Кинаб Аллагьасукьа хӀинкъи гъозул букӀараб, кинаб варагӀ гъозул букӀараб, кинаб такъва гъозул букӀараб, гъозул гӀумру цӀале. Гьел хӀакъикъаталда гъозулъ гуро унти бугеб, унти нилъелъ буго. Гьелъ нилъеца нилъго сагъ гьаризе ккола, гъол гуро сагъ гьаризе кколеб. Гьединанго суал цӀехезе бегьула. Мисалалъе босани, дун вуго шафигӀияв. Гьабги кӀвар бугеб масъала буго. Гьанже дун шафигӀияв вукӀигун цадахъ, дие бегьулищ хӀанафи мазгьабалъул цо хӀукму босизе? Мазгьаб тун ун гуроха, досул цинги мазгьабалда бугеб цо хӀукму босизе. Нилъеда лъазе ккола. Гьаниб хӀакъикъаталда хӀукму босизе бегьунгутӀи гьечӀо, амма чи вукӀине бегьуларо шафигӀи мазгьабалъулги хӀанафи мазгьабалъулги босун гъолдасан цо жиндиего лъабабилеб вариант нух гьабулевлъун гурищха? Нилъеца бицизе бугеб, я гьас абичӀеб, я гьас абичӀебха, лъабабилеб вариант. Жиндиего бахъулеб нух гьабулевлъун вукӀизе бегьуларо. КӀиабилевги жив вукӀине бегьуларо гӀанкӀ гӀадин кӀанцӀулевлъунги бигьа-бигьаяб тӀалаб гьабун ахиралда дов ун ватула гевергун кӀкӀалахъе. Гьебги бегьуларо. Ва нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталда, гъос гъоб хӀукму босулеб бугонани, талфикъ бегьуларевлъи. Талфикъ щиб жо бугеб? Талфикъ буго цо масъалаялъулъ кӀиго имамас абураб рагӀи хӀалтӀизаби, кӀиго имамас абураб хӀалтӀизаби, амма жиб цуяб цуялде данде багъулеб. Цуяб цуялде данде багъулеб. Мисалалъе босани, дун вуго какилъ. Дун какилъ вугев заманиялъ Абу ХӀанифа имамасул мазгьабалда бокьараб бакӀалдасан биги бачӀун гьеб би чваханани, какичури биххула. Би чвахананих. Гьанже щиб бугеб? Дир би чвахана. Гурищха? Би чвахараб заманиялъ дун ал-Имаму ШафигӀиясул мазгьабалде ана. Гъосул мазгьабалда биххулареб букӀин халабун. ЧӀужуялда квер хъвараб махалъ, Абу ХӀанифа имамасул мазгьабалъул цинги какичури биххуларо, гурищха, шагьваталда хъвачӀеласа нахъе. Гьанже дица как балеб буго би чвахиялъул цо какха. Гьаниса Абу ХӀанифа имамасулги босулеб буго чӀужугӀадамалда квер хъван какичури биххунгутӀи. Гьанисахун ШафигӀи мазгьабалъулги босулеб буго би чвахидал какичури биххунгутӀи. Одновременно дица гьабуна дару, ШафигӀи мазгьабги ххенезабун, хӀанафиялги ххенезабун дару гьабуна, гурищха, жубазабураб дару. Жубазабураб дун какилъ вугев заманиялъ ШафигӀи мазгьабалда дой чӀужугӀадамалда квер хъвани какичури биххула гури. Биххула. Абу ХӀанифа имамасул рахъ халабулеб бугонани, гьанибехун би чваханани асул мазгьабалдаги хулелъидал. Цо как балеб буца, кӀиясулго противоположный жоги жаниб бугӀун. Бегьулеби? Бегьуларо. Гьединал масъалабазулъ бегьуларо. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги ва лъазе кколеб жо. Гьел цо мазгьабалдаса цо мазгьабалде улеб замане дагьмакъа бичӀчӀи къварагӀула чиясул букӀине, гьелъ гӀелму лъай тӀалаб гьабизе ккола. Жакъа къуялъ гӀадамазе къварагӀун буго, цинги жодое щибго гъинги бихьичӀого лъай бугелъун вукӀизе. Нуца халабе, бокьараб дунявияб жоялъулха, химия букӀа, физика букӀа, алгебра букӀа, математика букӀа, бокьараб жоялъулъ щиб гъин нилъеда бихьулев гьеб жо лъазабизе? Щиб гъин бихьул? Гъобщинаб гъин кьулеб буго чияс гьаб хан лъазабиялда тӀаде. Гьаб хан лъазабиялда тӀаде. Яги хьитазул резина лъазабиялда тӀаде химиялъ киндего гьабуна, щиб резинадего гурищха, киндего биун тӀуна, щиб химический элементда хӀалтӀизабуна, амма инсанасда живго лъалев гьечӀо. Жакъа къуялъ гӀадамазул бугеб проблема щиб бугеб? ГӀадамал руго сверухълъи берцинабулел. ГӀадамал руго сверухълъиялъул анализал гьарулел. ГӀадамал руго сверухълъи бикӀулел. Гурищха? ГӀадамал гьечӀо жалго изучать гьарулел. Загьиралдаги кинго инсан хьвадизе ккулев, батӀиналдаги кинавго инсан вукӀизе ккулев. Ва Аллагьас ракьалде цугидаса тӀукӀавун гъов гӀадада витӀун гьечӀевлъи. Къуръан-хӀадис кутакалдаса мухӀканаб, мугӀжизаталгун цадахъ рещтӀараб гьеб букварь гуревлъи. Бичасул каламги тӀал хӀадисги атфала цӀалулеб букварь деб бугойилан лъикӀал чагӀаз хъвавухъе. Гьеб жакъа къоялъ бугеб проблема ккола гӀадамал жал жододего регӀунечӀо жалго жодоца лъазариз. ЛъачӀеб маха инсанасда живго кӀучарама сорухълъи щиб кьезе вуго, гьесие кьезе вугевиле? Цо чи вуго сарай берцинабулев, цо чи вуго сараялъул муцӀа берцинабулев, цо чи вуго букьуб руссун берцинав гьабулев. Амма гъосда гъуба жанив вугев хӀайван кӀучун вуго. ХӀайван кӀучараб маха дуе руснацаги, сараялъги, сараялъул муцӀица кьезе вугевиле? Хадув цо анкьидасан индал гӀакаги хун батана, гъодигӀан чӀухӀун гьабураб асул букьалъулги жу ккечӀо. Гьеб жакъа нилъ ругеб ахӀвал-хӀал. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, иншаллагь, хутӀараб нилъеца нужее тӀасияб дарсида цӀализе тулеб буго, цо-цо дарс нижер халалъула, щегъо тема гьоркьуса къутӀун хадуб бацӀцӀизе нижееги захӀмалъулеб букӀунха. Гъо машин бачулеб маха нужеда лъаларо, гъо машин бачулесда лъала киб чӀезабилеб, киб телеб абунха. Гьеб цо-цо халалъараб махалъ чиги мимидизе бегьуларо, щайин абунани, кӀи-кӀи сериалазухъ, индийский кинабазухъ балагьун, цинги нахъаса рахъ унтарал чи гӀемер руго нилъха. Цинги къуябаз дура лавкабазда гӀодукӀун рукӀула руччаби базрахъ, бихьинал дуранир. Гьеб цо 5-10 минута цӀикӀкӀараб маха сабру гьабуларев чияс Магьди вахъараб махъала бахъила хавий? Я. Гьебги кӀучезе рекъолар. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, сабру букӀинеха, букьараб жо, сабру гьечӀони жо лъугьулар. Ниж руго магӀарухъа гьанир рачӀарал чи, нулъги жакъаги дарс цӀализе. МагӀарухъ дун чӀун вукӀараниги дида гӀайиб гьабулев чи щивго чи вукӀичӀо. Гьеб гъинеца барччараб маха 10-15 минуталъул. Цинги рукъзабахъ регун вугел, хасавюрталда ругел, олигархал гӀадин вугел, нужер хьибил унтизе бейилищха? Дун гӀадин квартиралайищ нуж ругел? ГьечӀелъидал. ЧӀунтие тун дирго минаги гьанив чӀараб махалъ, циганав гӀадин нужеда гьоркьоб, цинги цо 10-20 минут кьоларел чагӀазул иман щиб букӀулеб? Бикьанищ дуда? Гьел чагӀазул иман буго метесес ас гӀодобе, тӀаждагӀагас гӀодоб буртунулеб жух. Буртунулеб жо. Чанги хӀажиясул долларазул пачка араб киниг унитазале буртун. Цинги ха. Гьелъ ниж бихьинго кӀалъала щейин абунани, кӀалъазе нижер повод букӀун. Повод букӀун. Нечезе жо лъикӀаго гьезе гьечӀо. Иншалла, букӀизе хъванги батугеги. Гьелъ цо дагьаб рукь гуризе ккола бусурбабаз. Рукь гуричӀеб маха нилъ рукӀула къуйдаса къуйде хӀарччулъеги, чуруклъиялдеги, инжилъиялдегули. Гьеб бакӀалде унгейилан ахӀделеб маха лъаларел чи рукӀизе бейлищ? Бейларх. Аллагьас тавфикъ кьеги нижееги, нужееги, тӀуцебе нижееги кьеги гӀамал гьабизе ще, нижеца гӀамал гьабичӀо нужги нахърилълъинищ, нужееги кьеги Аллагьас битӀун бичӀчӀизе, нахърилълъине дуниял бу дагьал къуял чияс цо къуялъ тулевха. Рес гьечӀо, кидаго гӀулухъанлъиги букӀуларо, кидаго сахлъиги букӀуларо, къасе руйзагӀан цӀурей бачӀулев гӀадин бачӀун батула херлъиги тӀаде, хвелги тӀаде, гьеб къуялде чи кида къадгӀаги къачӀан, кидаго къачӀанги вукӀиз ккола. Аллагьас тавфикъ кьеги нужее, нуца кӀвараб цӀакъ бахъе, гӀелму тӀалаб гьабиялъулъ. Цо мугьухъав вуго херав чи нижер цинги районалъул мугьухъ русулъ, жакъаги чӀаго вуго чи вуго. 72 сон барав чи кӀиго дарсиде гьагъав чи вачӀулан мугьухъа кӀварав бачуниваги. Гъов вукӀана къасе, маркӀачӀул мах гӀемер канлъи бихьуларев чи. Цин цо дарсиде вачӀана гъов, случайно ккарав чи гъов дарсиде, хадув цоги дарсиде. КӀиго-лъабго соналъ гьев чияс цо дарс течӀо. Чанги КӀикӀунисев Къайсархан гӀадинан вахъун улема. Дие гъолъул щиб камила, дие буго ният халабун Аллагьас кьулеб кири гӀадан чи гьечӀониги машгитал жанив, Дир ният халабун, дир ният бацӀцӀадаб гьечӀони гьаб машгид кьабун цӀун бугониги, дие гьелъул пайдаги букӀулар. «Иннамал аъмалу бинният» абула, гӀамалал рукӀула ният халабун. Гьев чияс русулъ гьабунщинаб хӀалтӀи гьеб русдада лъала. Цониги дарс течӀулъиялъ гьев чиясда гӀараб мацӀалъ цӀализе лъангутӀи гурунани, букьарав жакъа мадраса лъугӀарав чиясдаса бичӀчӀиги лъайги бугъосул, пуланаб дарсида гьадин бицунан, пулан гьадин бицун рекӀехъ лъала гъосда гъолх. Гьеб тӀалаб гьабиялда букӀ бараб жо. Мухъа кӀварав дав вачӀулан чанги чӀухӀарав кӀикӀунисев телевизоралда цеве гукӀинашха вегун гамуш гӀадинах. Ав кӀикӀунисесда кисаха лъалеб? Лъазе рес бугеби? ГьечӀо. Нижее дарс кьулев шейх Фаваз Намир абун гӀалимчияс абуна, Масжиду Амавиялда дарс кьулев. Жакъа къуялъги, хӀежалда жинда ватанила чи 30 сон Маккаялда барав жиги хӀеж гьабичӀо. Гьев чиясда бусизе лъазе ккола. Бусизеха. Цинги цохӀо гъурщидаги бетӀерлъиялдаги бетӀер хӀалтӀун тӀубалар. Гьеб кинабго бу цо къуялъ гьаниб тун улеб жо. Гьелъ абадияб рукъги кӀочезе бейилищ? Дуниял гьабугейилан абулев чи гуро вуго, дуниялги гьабе, амма абадияб рукъги кӀочуге, амма гӀанкӀудеги, лъараб гӀакадеги цугу порция кӀалцӀул кьулев чи цӀудурав вукӀинищ? ВукӀуларелъидал. Лъараб гӀакангицин ахират гьабизе бейларухъ абадияб рукъ, мисалха бичӀчӀулеб мисал. Цо чи вугони, буцӀи панзабулев гӀанкӀудеги, лъараб гӀакдеги цугу жуги кьун, гъосда гӀадамаз абиларищ, мун гьага вугойищ, вац, мунин авх. Гьелъ Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги бичӀчӀизе, нилъеца нилъер дарс гьаниб тулеб бу, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.